Shebi una see say I no get light. But this letter, I wan make I write am, make e reach your hand first thing tomorrow morning. And everywhere dey hot based on say heat dey. Well, that one dey for weather hand. So the letter wey I come write be say, my people, all the news of the political wahala wey I dey hear for my Edo State, I get one question to ask una. Una wey dey cause this wahala, una true true get the interest of Edo State for this una mind? If yes, make una jejeje leave our able governor, Mr. Godwin Enogheghase Obaseki and Philip Shaibu, make dem do their second term. Because even the Christmas, the blind and the deaf and dumb and all of them wey get body complete know say the work wey this man don do, him don do. And you no go expect to plant palm tree today make e quick give you food like corn. Well, enough of this parable, because a word is enough for the wise. My name na Scott Uyosasere Ogunsere, wey all of una know as DJ Emoji. I just come tell una say me and my people, we support Godwin Enogheghase Obaseki and Philip Shaibu for second term. Hey, they don bring light. Finally, you don see my face, abi? Na me be this. 4 plus 4 equals to 8. Mathematics no dey lie.